Signori, Signori, comincia la prova. molto bene. Trattano tutti alla stessa maniera, alla stessa stregua, sia il delinquente che il galantuomo. Naturalmente eh, succede. Mentre il galantuomo a un certo punto si ribella. Quando è venuta la ri- la ribellione? Andiamo, andiamo. Va bene, sto parlando. E voi parlate su. Sentite, sì, si, si parla solo. Ah, si arriva a un certo punto che si, pa- si parla solo. Ok. Dunque, stiamo eh, finendo. Allora, quando quello si ribella, poi dice, ah, è stato in galera e finisce male. Ho finito. Maggio, Cineteatro Roma, la grande bellezza, la grande magia, vi aspettiamo. Per scoprirlo venite a teatro il 7 maggio, per scoprire se siamo la grande magia, la grande bellezza o una grande... E finisce male. Ho finito.